Dinny McGinley dúspáir cechi náiríonn tú faoi cechi bhfuil de fortaí dhéanana go náisiúnta. Well, is cinnte go de déanú Harbar go náisiúnta, nílas an go dtíra go dtéana méid síchan a bheith sacún ar bheith an téchan seo háart a has cinnte gur bhfuil bag na starhfuil gur muid an fortaí is mó a déal agus go bhfuil an eiri sin síchan go le bhagann agus Comhaireamh sin go dtí an meth agus léadú go mór sin ar an fortaí a bhí ganas na tíra seo a bhhadsal an gweisir a tíal fianna fáil. So tá áhrú mór polítíarta bagna go réimhleid atá an rud a hála a an téchan seo. Bhfuil tú dóchas go híoch an héin agus muid fannacht ar an dar na póir nún nGall Thiar Theas. Tá mé dóchas aga mé an síchan agan fu mé bhta maithir an cead chóirh 8,600 bagna agus dar réirmar a hiigem tá mé ag fáil ón faras buir ag bírsal do thuirteach go mé fáil ceanna chuig chéad eile. So an daoine atá ag déanú an tiniu cúdú an seo tá si de Hara bheith sésta agus Hara bheith cinnte go mé síchan agan is dóithe an dara síchan go fointe seo. Chuir sé intasart an méid bótaí a fuair iarthóirí neamhsplach sa ceantar seo go mórhair demuid a lehéid Thomas Pringle. Well, is chuir agus sé chuir ar 9 níorthan an sa téchan an seo agus trí síchan agus a hála go leor rudaí an sa déal ceantar le tomul an nuas agus tá cúsaíach na muíochta agus díostíart agus an ghéir chéim airgan sé chuir isteachar go mór an seo agus bhí stoithe na daoine a chuid suas go neamh splé go rééis an pobl lá leis an méidir bhí le ré acu agus go bhfuair se de bhta réúta bhta maiith. Agus ó híomh dearmid an chéadál táchan eile agus tá sam ghfuil me gáil brúní beag sa táchaí an seo agus gan an ceanse bheith thart. A méid tú héine se sa chéadál táchan eile i gceappa. Ní bhí mé sésta freigra a thuirtear an cheisisin go mé mé tofa an san chean seo. Gur míle mád Dinny McGinley. Gur maith go héin.